Eyo bana ba Nzambi ne disanka bua kupetana kabidi lelu tukutendela Nzambi mukulu wetu wa tshiluba bu muntu wakamana kupunga ne Nzambi. Tudifilayi ne misuka ne mioyo yetu yonso miaba itu tuikalangana bualu tudi balombodibue kudi nyuma umue wa Nzambi. Tshikondo tshiatshiapaka ya Musa ku mukuna, diulu kunzuluka ni wewe wakamueka. Tshikondo etshi utuleja mpala wa Masiya. Yesu Eyo bana ba Nzambi, ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikale nenu miaba yonso nuikalangana mu dina dia Kristo Yesu Mukelenge wetu, amen. Dianyi ndi Kapumbu Mutamba, muambi wa mishonyi idi babikila ne Eglise Presbyterienne, wakadi babikila kale ne APCM, American Presbyterian Congo Mission. Eyo ndi nkala nu buloba bua Canada, kadi tuakapunga bua tuetu kuikala tutendela Nzambi muakulu wa Tshiluba. Bua betu bonso badi batangilaka mu matengu a malaba anayi bikale bumvua mianda mimpe ya Nzambi mu muakulu wetu wa Tshiluba udi utusanga bonso buetu mu Kasai. Netulombe Nzambi bua masala etu adi mikale ku esete bua kulama ditunga ne bantu ne bintu biabo. Mukelenge wetu wa ditunga udibu baluishe bikole, nangananga ditunga dietu dia Congo didi diluishibue bikole kudi bena lukuna. Yo, tuakumana kuamba nunku, tulombayi Nzambi kumpala kua tukuimba musambu anyi kubala kua diyi dia Nzambi. Tatu Nzambi, Mukalenge wetu, tudi tukusakidila bualu bua udi Nzambi muimpe. Kukusakidila kuetu mbualu udi utupesha tshikondo tshitudi mua kuimana kumpala kua bantu bebe bua tuetu kubambila diyi diebe. Nyuma webe atulombole, ukangule mitshima ya bantu bebe bua bumvue diyi diebe diudi mubalongolole mukana mua mupika webe bua bobo balonde diyi diebe menemene. Tukulomba nunku mu dina dia Kristo Mukalenge wetu, amen. Nunku netubale mukanda wa Misambo, Misambu chapita 124 mvese wa kumudilu too ne kudi muanda mukulu. Psaume 124 verset 1 à 8. Kutumbisha Nzambi bua dipandisha dia mu bianza bia bena lukuna. Bu Yehowa kayi muikale ku luseke luetu, ba mu Isalele bamba nunku ne, Bu Yehowa kayi muikale ku luseke luetu, pakajuka bantu bua kutuluisha, pa diba adi bakadi kutumina tuetu bakadi kutumina tuetu batshikale ne muoyo, pakadi tshinji tshiabo tshitema bua kutosha. Pa diba adi mayi akadi kupita pa mitu petu, musulu muule wakadi kupita pa mutu pa mioyo yetu. Pa diba adi mayi matambe kuula akadi kupita pa mutu pa mioyo yetu. Yehowa asankishibue, udi kayi mutufile udi kayi mutufile kudibo bu tshintu tshia kukuatabo ku menu, mioyo yetu ya kupanduka bu mudi nyunyi upanduka mu buteyi bua bilembi. Buteyi bua kutshibuka tuakupanduka. Dikuatshisha dietu didi mu dina dia Yehowa wakafuka diulu ne buloba. Dikuatshisha dietu didi mu dina dia Yehowa wakafuka diulu ne buloba. Edi ndiyi dia Yehowa. Amen. Bamana kumvua kubala kua mukanda wa Nzambi netu netuimbe musambu wa bonso udi nomba 45 dituku dia dituku dia disanka. Tuimbayi ne disanka bonso buetu. Dituku dia disanka ditu dituikisha dituku dia tshijila didi dia lumingu nunku tumbishayi Nzambi mufuki munene wakakupa bantu bandi dipa edi dipe. Yehowa wakafuka julu ne buloba, mitshi ne nyama yonso ne bankambua betu. Wakamuna ne mbimpe nunku bakajika midimu yandi yonso wakikisha biandi. Mu lukanu lua lufu Yesu wakalala, kadi wakalupuka dinda dia lumingu. Bualu ebu ndituku edi ndia disanka kudi bena Kilisto bakasungilaye. Lelu banseke mingi mu bitendelelu badi bapeta moyo luse ne lungenyi bukole bukuabu bufume mu diulu tusakidila Nzambi wa dituku edi. Eyo bana ba Nzambi tshiena nukuata mutantshi mule nansha, netuambe meyi mu tshikoso. Bu mudi bena France bamba ne resume. Twakubala mu mukanda wa Misambu chapitre 224 mvese wa kumudilu to ne kudi mvesa mwanda mukulu. Mvese yonso idi ndikuatshisha kutudi, kadi nananga tshiena bualu tshidi mu mvese wa mwanda mukulu. Dikuatshisha dietu didi mu dina dia Yehowa wakafuka diulu ne buloba. Dikuatshisha dietu didi mu dina dia Yehowa wakafuka diulu ne buloba. Bana ba Nzambi, lelu diyi ditudi ne bua kukuata didi mu tshikoso mu tshiluba bakudimuna tuamba ne, Nzambi udi ku tshietu. Kabuyi bua Nzambi tuetu bosheke ne babutuke. Tulua kusuika diyi dimue diamba ne, Nzambi udi ku tshietu. Misangu ya bungi tudi tumona bantu padibu bakula, padibu bamona ne bena baluishi badi balua kudibu anyi bena lukuna anyi bena makola masokoka anyi bena mu midima bantu ba bungi niumvu bamba amu ne Nzambi udi ku tshietu. Padibu batshimuna anyi bualu kampanda, Nzambi udi ku tshietu. Mbantu badi nditekemena kudi Nzambi. Nunku panakadi mbala mikanda eyi mishilashilangane ya mu bulongolodi bua ekeleziya shila malu adi apita kuetu ku Congo, nakumona ne udi mukanda muimpe undi mua kuibanyangana ne bana betu mu mushindu wa kuamba ne bua malu mimpe adi Nzambi wenzela bantu bandi budi bantu nabu mbua kumusakidila. Etshi tshidi musambu wa Davidi wimba bua kumusakidila, bualu bua mumanye bua ne kakuena muntu udi mua kutamba bena lukuna bikala Nzambi kayi nandi. Kakuena muntu udi mua kutamba baluishi bandi bikala tshianza tshia Yehowa katshiena nandi. Nunku panakadi mbala mukanda nakumona ne mukumbanangana mene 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 ne tuetu bena Kongo ne mukalenge wetu wa ditunga mene kena mua kutshimuna mvita yonso idi bena lukuna bikala bamuluisha, bikala tshianza tshia Nzambi katshiena nandi. Nzambi udi ku tshietu. Nunku nansha mu malu onso tuetu bantu bana bandi mene katuena mua kuenza bualu kutshimuna mvita ni nya midima ni mvita kayi yonso bikala Nzambi kayi netu. Nkuamba ne bantu badi batekemena Nzambi mu malu abo onso. Bana ba Nzambi, nakuamba ne diyi dietu dia lelu katuena tushala mutantshi mule, bualu budi nabu butudi nabu tudi mua kukuata budi anu ne Nzambi udi ku tshietu ku malu onso adi mikala afikila bantu ba Nzambi anyi bana ba Nzambi badi nditekemena kudiyi badi batshimuna bualu bua Nzambi udi muikale ku tshiabu. Diyi edi dia kulua kunudi anyi kutudi bua tshinyi? Tuakusungula bua tshinyi? Bualu bua malu atudi tumona atudi nawu munkatshi mua buloba buetu bua Congo. Kunyima kua bidimu bionso bidi bipite bidi bipite kunyima pepi ne bidimu 20, muana wa Congo wakadi wenda mu buloba bua Congo bu mupika. Kadi tangilayi, Nzambi udi utumina bena Congo muntu wakamanaye kusungula utshidi mu difu dia mamu wandi, bantu kabayi bamanye mbuane yeye nikala umue wapatula bana ba Congo mu bupika. Katuena ne bundu bua kuamba bualu ebu. Dina diandi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nunku tokumona mushindu udi mvita idi bamuluisha anyi ya kumuluisha bu bikondo bionso bidi bishala. Ke bualu kayi nakuamba ne Nzambi udi ku tshietu. Kameme udi muamba se bena Isalele badi basakidila Nzambi padi Nzambi wikala ubenzela malu mimpe. Tokumona bena Kongo batata bikole. Tudi mona pepi ne buloba bujima budi babikila bua na communauté internationale muikala udia muinshi muinshi kadi musuanu bua bana ba muena Kongo bikala bakalaba panshi. Batubuejele bena lukuna bayaya bashipa bena Kongo ku nzubu ne ku nzubu. Nunku bua bualu epa nakubala mukanda nakuamba ne, kakuena muntu udi mua kutshimuna mvita eyi mikole ya Ngoliyata ne muena Kongo, nkuamba ne communauté internationale bikala baluisha Kongo basokoma mu misoko mikese. Nunku mvita katuakadi mua kuyitshimuna anyi katuena mua kuyitshimuna bikala Nzambi kena ku tshietu. Nunku bua bualu diyi didi muaba eu ndia ne, tutamba bualu ebu ku mesu kua bantu ne kua Nzambi bua kusakidila Nzambi. Padi mukalenge Davidi wimba musambu eu, wakadi tshimanyinu tshia kusakidila Nzambi bua ne, katuena mua kutshimuna mvita bikala Nzambi kena netu. Katuena mua kuenza bualu bikala Nzambi kayi netu. Nunku bua bualu ebu, bana ba Nzambi, butudi nabu mbua kutamba kudisha munda mua tshianza tshia Nzambi, bualu bua tangila bena lukuna bakula nansha bu batutubikila ne bena oni, pinganayi ku menu, bualu bua mpindieu tudi ne bukole bua kudisombela, kabena basue kuya, bualu bua mbuloba bua buitshi ne mabele, kabena basue kadi mbasue bua muana wa Kongo ikala utata ne ukenga. Nunku bua bualu ebu tudi tunulomba bua ne mu milombu yenu mu malu onso nutambe kushiya munda mua tshianza tshia Nzambi. Nzambi wetu alama ditunga, Nzambi wetu alama mukalenge wetu wa ditunga mu kuenda kuandi. Bulelela yeye udi umona konso kadi amuepula, bualu kakuena umue udi mua kunyenga tshintu tshilama munda mua tshianza tshia Nzambi. Nzambi udi ku tshietu, bualu bua tuakumona Mukelenge wa ditunga wakuenza muende muonso tuakula ne masalayi adi mpindie mu mulongo wa basalayi makole adi ne bukitu adi mua kuluangana mvita. Bakadi batubale bietu bu bantu, bionso ebi anu bua muntu wa kututuminayi. Nku bua bualu ebu tuetu bena Kongo butudi nabu mu milombu, mu nzubu yetu, mu miaba yonso itudi tuenda, mbutudi nabu mbua kusakidila Nzambi. Nansha katuyi ne tshia kumupa, kadi meyi a mukana ne bienzedi bietu mu malu onso atu tuenza, Nzambi natambe kututabalela, bualu bua yeye udi ku tshietu. Aa meyi anakadi nawu makese akadi Nzambi musonsola mutshima wanyi bua meme ngibanyangane lelu. Meyi anukuatshisha mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, tudi tukusakidila bualu bua udi Nzambi udi utusamba mu bikondo bionso. Wewe udi ku tshietu mu malu onso. Padi bena lukuna balua kutudi, wewe udi utuluangina. Padi bena lukuna bikale baluisha mukalenge wetu wa ditunga, wewe udi umuluangina. Too mbua ne yeye amone mua kutshimuna, akumbaje mishonyi iwakamana kumupesha bua kuibakulula ditunga dia Congo ne bua kuteka bulumbuluidi bujalame ne bua kumbusha malu mabi kayi onso adi anyanga lumu lua ditunga dietu ne anyanga ngikadilu nsombelu mulenga wa bana ba Congo. Nunku bua bualu ebu, ikala mulami wandi ne wa nzubu wandi, ikala kabidi mulami wa masalayi etu adi ku esete adi aluangana bua ne kulama bantu ne bintu biabu. Nzambi wetu katuyi tupua muoyo bua kulombela ba minyampala batu tubikila ne gouvernement ministre mene badi bikala balala tulu buisu bua nyunyi mbua se ditunga didi diya munyi banganyi batubuelela nunku balama bapa lungenyi ne meji. Patuamba nunku tutulombela kabidi batumibue bebe batutubikila bua ne bakuidi anyi badepite batuakamana kusungula anyi bawakatupesha mu tshikondo etshi bua pa lungenyi ne meji bua bobo balombola ditunga bilondeshele mudimu wakamana kubapesha. Tatu wetu, tutulombele bambi ba Nzambi to ne bena lukuna mene bu wakuamba bua ne suayi badi nenu lukuna, lombelayi badi banukengesha Nzambi. Tutumona Tatu wetu, tubalombele Nzambi ubafuile luse. Tutulombele bakaji ba mu lufuile ne bana banshi ne bantu banunu miaba idibu bikalangana. Nzambi wetu, wewe ubasamba. Badi batua mikemu dibedi, Nzambi wetu, wewe wikale nabu ubondo. Patuamba nunku, tudi bamanye pa buloba tudi benyi ne bena luendu. Kudi betu bakujimija babo dibedi badi batua mikemu bonso bakupingaja mioyo yabo kuudi, tutubashie munda mua tshianza tshiebe, Nzambi wetu, utambe kubasamba. Tuasakidila Tatu, itaba dibenesha dietu katataka kudiye udi mua kunulama bua nuenu kanulenduki ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema kudi Nzambi umuepele umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kristo Mukalenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yehowa wetu anulame, anusankishe. Yehowa wetu anulame, anusankishe. Difila munda mua tshianza tshia Nzambi kakuena tshieyemenu tshikuabo. Tuetu bena Kongo, tshieyemenu tshietu tshidi kudi Nzambi malu onso atudi nawu. Padi bena lukuna betu balua kutudi, kadi yeye udi ku tshietu. Katuena mua kuzakala bualu bua Nzambi udi netu. Yeye udi mulami wetu muimpe palo bena lukuna kutudi, bualu bua udi netu luse bua bena lukuna badi batuluisha.